Kanggui langa Center Force ho toh nute hon hibang nisa sahna ei bon lim noiya um a, in lim noiya um a bon sa kisa a, amahon nam ngailutna jal a hitia hi pan alah u kaga gel le kapahcha mama jingin, kithangatpi umin, khuti dinga chu natoh ding ahin, khen numei khat vang vang chu ahi ahile, gari chu akham jing ahin, na achanga gam le nam a dinga pan alah dan. Hello, sopite ho, avelin nabonchauvin nikho pha, jan pha kahin bol kit in, seilouva khoh ihet sasau, hijongle avel velin sei kit angai kit in na. Comment ho kaga vet ahile, nei tilkhouvin kha nei asei se jong umin, asei pha jong um ding ahin. Chuchu leiset mihem hina um ding mong ahin, anung aneo poi. Tunia hi kahin seinom chu ahile, inam sung dinmun hi ivet uva ahile, adammo val tan, lungset set um tauvin, lainat nat um jingin tia kahin sei ding hi ahile, tuni thilsoh chu kahin sei ding ahin, abul a pat ajon chan hin hepeh kit uvin lang. Tunia Kanggui langa Center Force ho toh nute hon hibang nisa sahna ei bon lim noiya um a, in lim noiya um a bon sa kisa a, amahon nam ngailutna jal a hitia hi pan alah u kaga gel le kapahcha mama jingin, kithangatpi umin, khuti dinga chu natoh ding ahin, khen numei khat vang vang chu ahi ahile, gari chu akham jing ahin, na achanga gam le nam a dinga pan alah dan chu ga vet ahile, lainat pachat, kithangatpi um mama jing, kidoi jing ahin, kahinkho, kathi le thi tange, kanam mipite ding tia pang jing ahin na, iga gel le la pachat umin, tunia nute Kanggui bandh bol ho jingkah pat abol hitauvin. Hiti ding mong ahi, hiti chun pan la jing leu hen, koiham eikhoi thei ding na. Koimachan eikhoi thei lou ding hijongle, nute ho, Kanggui langa um bandh bol ho, natom ngai nau, hilanga Kukiland Lamka hon jong kamu uvin, kahin pahcha lheh jong jana sangtah kahin peuvin na. Hiti chun pang jing uvin lang, pan la khom jing leu hen. Koimacha imelmaten jong eisuh ikhat thei lou ding ahin. Koima itham thei dim lou ding ahin. Motbung lang hon hitin, keihon kating jou tapouve, ahilouleh nanghon ana bol uvin, atiuvin. Chule Center Force ho ahat jeh chun nute jong ating jou deh tapouvin. Nute ho chunga jong kipana sangtah le kajanau sangtah, pachatna sangtah, kithangatpina umuvin, kipana sangtah kahin phong in ahi. Aban le, Tangkhul Milong hon einuisat dan lai jong kahin tahdoh ding ahi. Melmaten einuisat dan dan hi ga gel ahile, lainat nat um jingin na, Kukite hi einuisat mong mong jing ahitauvin na. Imacha ibol thei lou tam lamkai hon na. Hiti pan lah ding ham ti jong hi gelkhom a pha hilou ham. Tu chunga mi gup Tangkhul ho, Milong ho athi ho jong chu Leilon haosapu angoh uvin, nangho natha u ahi ti. Tabanga Leilon haosapu aga ngoh kit ahiuvin. Deium lou tah ahin na. Inam sung hi ga gel ahile pohnat nat um jingin. Iti pan lah a imelmateu idou thei diu ham ti jong gelkhom tiuvin. Tua hi, Milong Tangkhul ho, Ukeng nite ho hin a movement u hi lolhing lou ding ahi jeh a hi Meitei te hi atil a atil set u, Meitei te toh kinahsah ding, gal boldoh kit ding. Tua hi, hitia hi umto lele hitauvin. Einuisat dan dan u chu na. Tua hi Tangkhul ho nasatah a kigong ahi. Tua hi athilbol a movement pen hi lolhing lou ding a um ahitai a, tua hi Meitei ho koma kithopina, panpina ho anget jeng ahitauvin na. Tua chu, Meitei hon jong, Tangkhul ho meichang hihen lang, ipi meichang meilou hijongle, ima jouse supply bol kit uva tua hi Meitei te hin Tangkhul ho apanpi top jeng kit ahitauvin na. Taimol teni pangkhom lele ahiuvin na. Akhuti jeh chun ibol uva pha ham, ipi ham, mi noiya ikon lai chan uva hi, inam sung hi koima mu phat kichang lou ding, abol thei hihen lang ipi chu hijongle, mi noiya ikon kon ding diu ham ti jong gel khat ahin na. Min apha eibol le apha reply ding, ase a eibol le ase a reply chet chet ding ding ahin na. Hiti chun kanam mipite ho na, lamkai le hung kigel phai tiuvin, imelmaten einoise dan asang val tan, janin kasei ma banga, mi 14 kiman ho hihen lang, pastor ho, ti ho chu amaho langa, Tangkhul langa, Central Force hon operation khat cha bol ngam lou. Ipi dinga eiho chunga tha khuti neiu ham ti hi lungdon um ahitan na. Akhuti chun nam mite ho gelkhom hitiuvin, ipanlah, ipi iti panlah uva inam sung hi huhdoh thei diu ham ti hi, tua hi lungkhat thakhat a ipankhom hun hitalou ham na. Iga gel le nam sung hi phat lang sanga setna lang hi mano tultul jeng hin, ami chan chet a jong tulai koimacha akingailu, akitoh jong um tapon. Thu le la hoilou tah dan dan hi o. Aban le kasei nom chu, tulai tah i thu mi, Ukeng nite Milong ho, Tangkhul ho toh iboi ihiuvin, oti chun che le va le ho, pot ho he mo langa hin chingthei tiuvin, avangse pa chung chunga chu thina, vangsetna lhung jeng thei ahi, oti chun, ina pot nom jongleu, phone in kijatu uvin lang, thu aphat tah a hi, che le va le ho bol da le hon, eiho dinga damdoi phapen ding hi, idamna pen u, na in um cheh tiuvin, apoimo um kha le phone in kihouvin lang, poimo dong chun kiheto leu hen na. Akhuti lou ahile melmaten, tua chu, highway hong bona ban soh kei tauvin Milong Ukeng te Tangkhul ho hin. Akhuti in chingthei tiuvin, iche le iva le na ho a jong hi pan ilah diu ahiuvin na. Akhuti lou le, iche thei lou uva ahile avangse pa chung chunga chu athina manna toh jeng thei mi akium in tua hi highway jouse jong ban abol ahiuvin, che le va le ho, amo dinga che tua chu, che kha ong le vangsetna hong kitoh jeng thei in ti chun chingthei tiuvin, seima banga chu, phone a kiheto uvin lang, che le va le pot da hi bol da leu hen ti chu kadeisah ahi na. Ahuti chun tu chunga thilsoh hong hi, tunia thilsoh hong hi, ga gel le puhnat um in, inam sung hi min hi, hichan a imusit u ham ti, gelkhom a pha hitan na, nam mipite ho. Kiseiset, ahilouleh, ikhat ti ho phat hitalou ahin na. Atia chu, kei jong thu hi update dungjuia chu kahin seipeh ahin, nangho na ngaichim hih uvin lang kajo chan a chu pan kahin lah kit ding ahin. Tangkhul ho neibol dan u hi, tua hi Meitei toh pangkhom hitauvin, akhuti chun, eihon ipi lou uva mi noiya kun kun phat hitalou ahin na. Mi noiya hi kun khop um val tan ati chun, eihon jong thaji khom hitiuvin, hoilai lai hijongle, akap thei in kap hitiuvin, abol thei thei in bol khom taute, ti chu kasei nom ahin na. Einoise nau asang val tan na. Akhuti chun lainat nat um jengin nam sung u hi, damna lang sanga, setna lang eimano ahitauvin na. Akhuti chun pan la khom hitiuvin, inam sung u hi dammo val tan. Akhuti chun lainat nat um jengin. Akhuti chu mi noiya ikun chan uva, koiman imusang lou ding, eiho mi chunga leng taute, mi chunga ilen phat u hitan na. Min ase a ibol le ase a reply ding, apha ibol le apha bol ding ahi jengin. Akhuti chun nam mipite ho, kei imacha pi hijongleng update kahin mu dungjuia chu kahin sei hin tin, tunia Kanggui langa nute panla ho chung jousen achung cheh uva kipa thu kasei hin tin, pangkhom jing hitiuvin, nam ngailut jal nam tongkhom jing hitiuvin, hoilai lai mun hijongle kisupport to cheh hitiuvin, jana sangtah nute ho pan kana lah chu chung uva kipa thu kasei in. Ati chun, che le va le Tangkhul ho Milong ho lah ong highway lang ban blockade abol jiu chun, pan nasatah in chingthei tiuvin, iche le iva le nauva um ahi jeh chun, chingthei tah in hinkho mang hitiuvin, imelmaten ibol nau hi noise mong mong tauvin, Meitei toh Tangkhul le pangkhom ahitah jeh chun, pan la khom hitiuvin, ipi tile, inam ihuhdoh thei uva, ipi tile, inam sung u hi pan ilah uva, dam thei ding ham, mi chunga kun kun phat hitapon, mi Mi chunga kal hun ahi tan a, len phat ahi tan ti chun nam mipi te ho jouse, chi YouTube channel ho jouse, chung cheh uva kipa thu kasei in, maban a jong update dungjui in ken hung seipeh ing katin, ti chun avi jouse mi mina kasei khel kabol khel um kha le Pathen min kingaidam tiu, kadei val jeh a kasei kha sun chu Pathen in phattheiboh hen lang, update dungjui in kiseipeh tiuvin, update kan bol jing ding ahin ti chun, ka nam mipi te jouse pangkhom hitiuvin, ta i tha jet khom uva, abol thei thei, akap thei thei lou le asei thei thei in kipat phat ahitai ti chun na, ching thei tiuvin, i vale i nao ho a jong, tulai mo pot pot tapon tin, Tangkhul lang ho, Milong ho toh kinai ho chun, langa um ho chun, ching thei tiuvin, pan la khom jing utin, taona kigeldoh cheh ute ti chu kan sei tin, avi ho jouse, Pathen phattheina boh hen lang update dungjui a pan hi hin lang katin, ken jong kajo chan update kan bol ding hin avi jouse, Pathen phattheina boh tau hen chan chu tante. Kasei khel, kasei val um le Pathen kingaidam ute, kakipah e.